aquí quemando, haciendo una fogatita, una pequeña fogata. ¿No, amor? Sí, es en San Juan. San Juan. Es que queremos hacer... Ya. Queremos hacer marshmallows y queremos quemar. El Ay, hambre mata. a ver si se nota mi cara. No, tráete el peso. Estamos aquí, mire. Estamos en el patio. Y creo que el de al lado nos va a ceñir porque estamos contaminando. Vamos a quemar la casa. Ya está. Ahora sí, amor. Ya, mamá, yo creo que ya está. Sí, es esa. ¿Qué hay que soplar para que quedemos? Se va a apagar, pues. ¿Sí? Pero... no sirvió esto, creo que vamos a hacer con la cocina. Tráete la garrafa. Hola, ¿qué tal, chicos? Hoy vamos a empezar una nueva etapa donde estamos quemando nuestros papeles de ese tiempo. Nos anotábamos pendejadas. Donde anotaba a mi chica, tipo. Y donde anotaba a mi chica sus pendejadas. Traen un cuchillito. Traen un cuchillito. Y abrimos esto. Y ya está. Ay, me va a hacer mucho frío. Ven, Milo, me vas a calentar. Tiene cara de Chewbacca, ven. Milo, de Oni. Se llama Oni. A ver si... No nota. No nota. Creo que ya vino Ayrton. Amor. Chicos, les vamos a mostrar una opción que en la cocina lo vamos a hacer. Si tienen cocina va a funcionar, si no, no. Sigan buscando papeles. Así es como se hace más melo quemado, ahora no quiero. Más de lo que más. La próxima vamos a enseñarles cómo comer perro. Ay, Ahí está la presa. No, mentira. Solo que es un fracaso, chicos. No me ha gustado guacala. Está rico. Prefiero comer algo normal. Está loca. Entonces cómetelo el mío. Bomba. Cómetelo el mío, mi amor. Te amo. No. Final. Mire. No Me grabe. No le gusta que le graben, pero sí le gusta. Sí me gusta hablar grabarse por él detrás. O sea, no en doble sentido, sino hablar de sus chistes. Estamos comiendo y ya de ahí nos vamos a dormir. Adiós, mi amor. Chao, brother. Chao, mi mamá. Yo vivo en otra casa. Y yo. Ay, chao.